Sai jama laki bemesraan, bejoraq-joraq bemesraan kance sebiniqan, seneng sebiniqan saq tejoraq, maka kataballahu lahu isyrina hasanatan wa isyrina sayyi'atan. Maka sang suami saq peseneng sebiniqan, baruq bejoraq-joraq doang, mesra, baruq bejoraq-joraq. Dua pahala sempurna, pelaloq 20 dosa. 20 pahala dateng, 20 dosa lalo peseneng. Baruq bejoraq, baruq bejoraq juluq, bejoraq. Fa iza akhaza biyadiha, lamun mulai sang suami gadingan jari jemari istrinya, tegen ranggot iman untuk bemesraan. Kataballahu lahu ina hasanatan wa maha anhu arba'ina syi'atan, mendatangkan 40 pahala sempurna, pelaloq 40 dosa. Nah, kan ibarat saling peseneng jaring kanda Tuan Guru. Saq tetegen, saq negen demen, saq tetegen culuk. Jari kayun ibu lamun de kayun adeq mbe jajarin te bakti ojok pelinggih de, lamun masih mentoaq laki bini de, tadahang selakian de, bantu selakian adeq bakti jok inaq amaq dengan pelinggih de jari bantu, dene pelinggih jari penghalang. Ni deme de lo tanjaq inaq amaq dengan kepeng, mbe de lumbar emet. Boyaq inaq, ya wah entan duduk-duduk doang pelinggih de jaq. Terang kepeng saq 400 ni cara baraq-baraq. Wah telu jelo gegitaq leq kantong de. Terang teduk-teduk wah lalo benginak tie kance amaq. Iya, ri nuah ya wah entan sida jaq. Ide kembeq keni kance anak jarin de. Ila-ila doang. Meringuq mama setiang. Ndaq mama niki, Ibu, mun de ganti ya pegawean de jari penghalang baktin selakian de jok inaq amaq, entih lemaq, bija jarin ndeq terunguq-runguq terus turas namaq dengah. Nah, ila-ila doang, jamaah. Ini pengajian silaturahmi. Lamun teloma inaq amaq sumber rizki. Lamun ganti pelit inaq amaq seret rizki ende. Sai natu rizki? Allah Taala. Ridallah fi ridal walidain. Wa suhtullah fi suhtil, ridha Allah Taala liq ridha inaq amaq, murka Allah Taala liq murka inaq amaq. Ndaq bae sakitang perasaan inaq amaq. Bahaya sekali. Nggih. Ndeqne kurang. Mangkin tetanjaq, betanje ojok inaq amaq tejelo niki 100.000, 50.000. Insyaallah, ie nembuk rizki, laq dengan selina. Maaf, araq dengan bercita-cita bahagia inaq amaq. Ni sepasang suami istri, pengantin baru, pada gaya kemiskin. Saq maman miskin, saq ninan miskin. Inaq amaq pada miskin. Ndeq araq bae, ya, ente tewarisang saran bung bangkat. Mule ndeq naraq. Laguq enggaq muni becita-cita saq duaq. Tebahagiang inaq amaq. Berusaha bahagiang inaq amaq. Oleq entanjaq ya inaq pada oleq kelas 20.000. Laeq. Sebulan ni laeq tahun 2000 awal, nggih. Sebulan 20.000. Koneq-oneq 50.000. Koneq-oneq sere embuk rizki, sere lueq rizki, 100.000. Terus meningkat jadi 200.000 sebulan. Koneq-oneq terus 500.000 sebulan. Meningkat dalam ruang gambaran ekonominya, per bulan 5 juta per bulan. Berarti kan ndeq pengitan 500 kan. Lalu terus demen 500 taek, napi aran peningkatan ekonominya, 7 juta sebulan, 10 juta sebulan, di atas 10 juta, 15 juta sebulan. Nah, terperdiang terus dengan toaq sejuta sebulan, sejuta, sejuta, lah, selapuq bedoen selung je. Nggih, kan Allah Taala jadi atur rezeki. Mungkin belok anu, perhitungan inaq amaq, perhitungan Allah Taala ndah seret rezeki ente jari, perhitungan inaq amaq. Nggih, duaq limbetan ja, mentoaq saq Mentoaq saq mamaq, bukan nine amaq saq nine, jari nggih. Pada saling bantu, saling bantu. Bebet tadahang, inaq nane dalam setahun neneq na, beras, pada 8 kuintal. Araq seketiap mule, lamun 8 kintal ojok, inaq amaq saq laki, 8 kintal ojok inaq amaq saq bini. Begitu caranya. Lah, kembuk riskin, masya Allah, embung bangket sekian mauq beli, bedoe toko, bedoe mobil, oh, masya Allah. Apa, berhaji lantong dengan toaq mesti berhaji. Oleh nol, uni leq SPBU no. Dan tiket mesti minyak kan, dari nol ya, Pak. Nah, oleh nol, Bapak. Ya Allah, laguq dengan cita-cita di awal, bahagia inaq amaq masing-masing. Itu reda neneq tuh. Birrul walidain, afdalu minas shalah, was sadaqah, was saum, wal haji, wal umrah, wa jihadin fisabilillah, bahasa Nabi. Berbakti jok inaq amaq, peseneng inaq amaq, belian pahala siq sembahyang, bersedekah, berzakat, berhaji, berumrah, jihad fisabilillah. Meno. Ile-ile doang pade besiaq kance mentoaq. Tao de menang, mentoaq tie kecerewet. Enggak nah jari alasan. Pengomehan mentoaq tie ndeq gemes mentoaq. Ndak. Anak dengan jari side kapong. Inaq dengan jari musuhang. Wih, ile-ile doang pegawean. Remes-remes. Coba julu. Mbe remesan, mentoaq laki atau bini, ibu-ibu? Bini, ngiring, sepakat wah. Nggih. Sai paling beleq jasan pinaqang dah? Saq bini atau saq laki? Saq bini. Nyerang minaq doang, mu mama setia, ya. Nggih. Sai sanggup betian? Inaq dengah. No, 9 bulan semet baok telaiq no tegandongan isiq mentoaq saq cerewet lalun. Jasen diinget angkat. Nggih. Jelas. Terus, sai sanggup benjen, amaq atau inaq? Meno, kai beleq loq pahala di ibu-ibu, pelinggih dah. Maap, amaq kance inaq, juara sekeq, juara due, juara telu, teboyong isiq inaq. Lamun amaq juara harepan, juara empat. Laguq tiang pade niki saq jari amaq-amaq, nah nggih, ndeq tiang keberatan. Kanak tiang ndeq kesanggup betian. Depaq lelah betian, Ibu? Oh, lelah. Oh, ya Allah. Ile-ile doang. Masya Allah. No, laguq demen betian. Ibu-ibu, lamun de betian, tican pahala setel ka ajri shaimil qaimi fisabilillah. Mun de betian, bilang jelo sok makan, de puasa bilang jelo sok makan, sembahyang sunat bilang malem, semalem-malem, puasa bilang jelo, bilang sejelo-jelo, bilang jelo selame de betian. Meno kebeleq pahala de betian. Ndeqman malik pahala kataballahu laha alfa hasanat, wa maha anha alfa sayiat. Bilang jelo malik mendapatkan 1000 pahala. Pemones 1000 dose, lamun de betian. Nggih. Demen de bebija, Ibu-ibu. Berembe? Demen de bebija, lepaq leteng de julu ndi? Leteng. Pire kali de leteng pon sugun? Oh, leteng kali. Kullu talqin, setiap leteng sekali, kataballahu laha kaman a'taqa raqabatan. Sai leteng saq yaq bebija, sekali leteng sok makan besedekah, tumbas budak langsung merdekaang. Saran budak niki manusia tebeli, ye mahan ajin kalah banteng. Nggih, unin ceritan 70-an juta ajin. Manusia tebeli tejual mentan makan peraya. Lamun nenten araq li Lombok, li Indonesia, li Arab lamun araq. Mahan. Termasuk istimewa lamun temerdekaang budak. Nah, ini menu kebeleq pahalan ibu-ibu. Sekali ndeleteng sok makan tumbas budak put merdekaang. Ajin budak 70-an juta. Laguq sederhana deq samolah budak-budak ini pengitan leq Lombok banteng saq berengus biasa beleq-beleq nggih ya ibaratan. Berarti leteng de sekali niki gambaran pahala nggih sok makan de besedekah siq banteng berengus saq enggak-enggak kebeleq. Nah, menu pahala ndeleteng bebija, sai bebija. Nggih, lamun dua kali leteng sang makan besedekah siq sampi berangus dua. Lamun 10 kali mami leteng berapa sugun, dia ini sugun. Wah, araq ibu-ibu meni basan. Eh, tadi mun sebenar saq benjenuk njaq ndeq sakit, papa leteng tu sakit lalu tadi. Oh, laguq araq jaq enak bebasa malik. Ndeq tadi ingkan saq benjenuk paling sakit jangan tepaleng. Ndeq tinget dik tesakit, cocok ke dia. Pada sakit doang. Nu pun ndeq sakit nu paleng ternyata mi. Ya Allah, ane menu jasa nina. Dilingan jasa mentoaq. Dah. Saq tianang selaki ande no. Timan cerewet-cerewet laguq dilingan, gamaq jasan mentoaq. Meno. Angkat teduk siq delapan. Mau menu kebeleq pahala di ibu-ibu. Baru dah, napi aran? Baru dia letang doang, no, letang doang. Oh, niki saq terakhir, letang intang impiranan. Waduh saq betiang, waduh saq ibu, nganak, ipin balik tiang. Eh, jauh-jauh kali bidan nika. Tuan. Bu Bidan, gimana istri saya? Oh, baru buka lima, Pak Tuan. Tapi kena Ibu Bidan buka lima nuk ngendang. Saq teremesan, terima itu sugun bebareh. Seneng datang nu. Datang nu kena seneng ja. Buka sekeq, buka dua, kan dem datang sekali, buka kena jebak tiang. Putas sekeq pada terbang. Berarti lamun kanti lima kali buka, lima kali letang, sok makan besedekah pelini ibu. Siq banteng lima sangang kebeleq. Masya Allah. Anu menu kebeleq pahala. Nah, lalu kemudian, nah, tingkat saq, ya tu maraq baru bulu suaten no, nggih, bapak saq benjen. Eh, nenek kaji. Oh, kakak. Emang. Muni kena selakian. Mun saq laki niki jaq dengan mama jaq dengan sempura. Tiang pada wah tiang endah murah menuari. Sabar. Hari enggak noang unin di saja. Dengan sebinian jangka ya, bulu suat, wah, dari bukan jamatin, mempertaruhkan nyawa. Eh, nenek kaji, sangka sai pelungguh saq benjen, saq bebija niki, lam ya'lam ahlus samawati wal ma ukhfiya laha min ndeq naraq malaikat selangit di, ya, wikanang kebeleq pahala saq benjen, ibu-ibu, kecuali Allah Taala doang. Meno kebeleq pahala de benjen. Andar irup kanca mate. Iya saq ndeq bau siq tiaq gawe siq teleki. Nggih, sangka ulian de juara empat arepan ndeq tiang pada ya keberatan. Masalah. Sambil tekenang jasan inaq, jasan mentoaq. Meno. Ya Allah. Tiang pada saq laki nyeq tolang-tolang paoq bae, ndeq embu sugun. Silaq bae. Tiang pada saq laki tolang paoq ndeq embu sugun. Keringin operasi doang buit. Pelinggih jaq luar biasa. Manusia dan sugun. Ya Allah. Mami nggih luar biasa. Seketika begitu lahir bijan pelungguh, selakian dekenang saq telahirang siq mentoaq dewe. Kharajat min zunubiha kaya waladatu ummuha, tehapus dosa saraq persis maraq kanak beaq saq baruq sugul leman dalem tian. Menun temones dosa salaq. Demen dengan lahiran. Terus malik sain saq paling repot, saq tao berengah. Inaq atau amaq? Rengehang ite, Kak Tuan. Uliq enggaq doang ni tao ite tiang laki jaq. Pe, ba, mbe, inaq. Nggalin duduk. Nggali iya ni duduk. Be, ba, mbe, inaq. Kan ini teduk, Kak Tuan isi. Ndaraq senjata gari aku jaq, unin tiang. Ndaraq senjata di mendeduk dengan tiang daripada saq laki jaq. Bareng mun pelinggih-pelinggih jaq bedoe senjata. Sugulang senjata ndeq terus. Bepuk-kepuk kanak setia. Sepin terus. Luar biasa. Saq tao menteduk pelinggih deno. Semaiq juara sekeq due telu, boyong wis jama bini, Kak. Kak Tuan Guru, masya Allah. Nggih. Kayun ndaq tiang ngaturang berembe pahalan penyusu bija. Oh, ndeq tiang ndeq niki nggih. Basan Nabi, "Kullu massatin mir ridha'i waladiha ka itqi asyra raqabatin mu'minatin." Sai-sai ibu-ibu, inaq-inaq, paq saq penyusu bija jarin, basan Nabi, "Kullu massatin," sekelin ngemot bija niki. Ka itqi asyra raqabat. Maka sok makan besedekah, merdekaang budak 10, 10 budak yaq tumbas pok merdekaang. Lagi-lagi tiang matur saq paling murah jaq. Sok makan beli sempi, berengus, banting berengus, sanggangan kebelik 10, apun terus besedekah si sempi 10, sekali ngemot bijan. Pira kali ngemot apuq nengkah? Wah diitung. Nggih. Jangkem pirem bija jari, inaq mele lep teroro isiq amaq ndero. Ni mamiq baruq peseq tiang. Nggih, berembe lamun semamaq anjaq. Ya, nyusu basan nggih. Pira pahalan? Ya, lamun sandeqman semet doang meno kebeleq pahalan, apalagi sawah baok. Nggih. Ayyuma mra'atin khadamat bi zaujiha biniyatin shadiqatin wa ikhlasin. Sai-sai jamah bini serah diriq mayung sebungkul leq julun selakian. Modoq-modoq ente ndeq girang ngetik-ngetik. Pes. Aduh, payu. Bilun nang leq si mame. Wah, girang ngetik endah. Oh. Ikhlas pede boyaq riden Allah Taala melalui bakti leq selakian serah diriq ompol-ompolan mayung sebungkul modoq-modoq ikhlas karena Allah. Kadaballahu laha mi'ata hajatin wa mi'ata umratin. Dalam hadis kita jumpai, sok makam berhaji 100 kali, umrah 100 kali. Termasuk modoq-modoq saq beruq engkene nentang. Nggih, kembe jaga demen nengkah bija. Nah. Men purayan-purayan. Nah, ini penting, guyon laguq adeq sandeq ngantok niki laguq sambil desaq kenang jasen inaq, nggih, jasen inaq, jasen mentoaq desaq lahirang selakian. Tiang pade nanoq saq laki nah. Kenang jasen mentoaq tiang pade saq lahirang te orot kemelean. Ni senine tiang jari mangkin jaq dait bekemelean dedengan sendeq teman mau kamu jari. Masya Allah. Nah, ring peloh kita kembali kepada status Idul Fitri. Napi kene Idul Fitri baruq? Teampunang dosa salaq persis maraq kanak beaq saq baruq sugul leman dalem. Predikat Idul Fitri hanya bisa diperoleh, pertama, ittaqullah, takwalah kepada Allah, karenanya sembahyang lima waktu penghapus dosa. Idul Fitri harian, ada lima kali sejelo semalam. Mukaffaratun bainahunna, sembahyang asar, penghapus dosa antara zuhur kanca asar. Magrib, penghapus dosa antara asar sampai magrib. Lima kali kita beridul fitri sejelo dengan sembahyang lima waktu. Al-jum'atu ilal jum'ati mukaffaratun bainahunna. Jumat sekali seminggu penghapus dosa dari Jumat saq julu kanca Jumat saq tegawe. Kemudian Ramadan ila Ramadan mukaffaratun, Ramadan saq tegawe puasa setiap hari bilang jelo malam sembahyang penghapus dosa tahunan, dispensasi dosa di hadapan Allah Taala. Yang kedua, setelah wattaqullah wa aslihu zata bainikum, Allah Taala menekan, Bapak Ibu, ini syariat. Adeq jaga hubungan tetap solah intern keluarga, bertetangga, bermasyarakat. Berembe jaga baruq pertama tadi, saya matur, ndeq tekanggo saling sakitan, ndeq tekanggo saling sakit. Nomor dua, sa nomor dua, tesaling peseneng, saling peseneng. Afdalul a'mal idharus surur fi qalbil mu'min. Pagawean saq paling solah adalah tetadahang batur adeq seneng. Eriq peseneng kakaq. Kakaq peseneng eriq. Saq baruq pertama ndeq tekanggo saling sakitan kan. Kakaq ndeq kanggo sakitang eriq, eriq ndeq kanggo sakitang kakaq. Menantu ndeq kanggo sakitang mentoaq, mentoaq ndeq kanggo sakitang menantu. Anak tiriq ndeq kanggo sakitang amaq tiriq, anak tiriq amaq sai ndeq kanggo sakitang anak tiriq. Selanjutnya, mentoaq peseneng menantu. Menantu peseneng mentoaq. Saling peseneng. Ini ibadah tingkat tinggi, Bapak Ibu. Ibadah tingkat tinggi saling peseneng. Selakian peseneng sebinean. Sebinean peseneng selakian. Saling peseneng melahirkan ibadah tingkat tinggi. Ya, ibu-ibu, leq julun selakian demen te tetegen-tegen? Demen. Akan lahir ibadah tingkat tinggi saling peseneng nomor sekeq hubungan suami istri. Sai jamaah laki seorang suami akhaza biyadi zaujiha, mulai makan dari mula abah, man la'aba zaujatahu, laki bemesraan, bejoraq-joraq bemesraan kanca sebinean, seneng sebinean saq tejoraq, maka kataballahu lahu isrina hasanatan wa maha anha isrina sayiatan. Maka sang suami saq peseneng sebinean, baruq bejoraq-joraq doang, yuk, mesra, baruq bejoraq-joraq. Dua pahala sempurna, pelaloq 20 dosa. 20 pahala dateng, 20 dosa lalo. Nah, baruq sering peseneng. Baruq bejoraq, baruq bejoraq juluq, bejoraq. Fa iza akhaza biyadiha, lemen mulai sang suami gadingan jari jemari istrinya, tegen ranggot iman untuk bemesraan. Kataballahu lahu arba'ina hasanatan wa maha anhu arba'ina syi'atan, mendatangkan 40 pahala sempurna, pelaloq 40 dosa. Nah, kan ibarat saling peseneng jaring kanda Tuan Guru. Saq tetegen, saq negen demen, saq tetegen culuk. Nggih. Nah, sangkaq bareh, ie tamalang ibadah saling peseneng. Lamun sembahyang kan jaq belum tentu ne terima pahala, nggih. Nggih, ie beda ibadah nomor sekeq nu saling peseneng. Nggih. Nah, baruq negen anu. Fa iza qabbalaha, apabila seorang suami mencium istrinya, siduk atau siruk? Cium. Apabila cium istrinya, kataballahu lahu Sittina hasanatan wa maha anhu sittina sayyiatan. Datengan 60 pahala, pelaloq 60 dosa. Pahala nyiruk. Nggih. Kamu nu jari, pada demen ampun. Mbah, iya kenan ibadah saq istimewa saling pesenang, saling pesenang. Faiza asabaha, lamun wah sampai kepada hubungan intim, maka kataballahu lahu mi'atan wa isrina hasanatan, tican 120 pahala sempurna. Sekaligus penghapus 120 dosa. Lamun wah memuncak kebahagiaan istri, maka suami diberikan Allah Ta'ala bepaja pahala, kana khairal lahu minad dunya wa ma fiha. Belian solahan isi dunia dengan segala isinya. Menu tican ite jemaah laki endah pesenang sebinian. Saling pesenang jarin. Amin. Kan baru jaq palem pelungguh betian, kemis laki nendah. Ada saq seprih jarin kan? Jarin. Nah, ini pula yang terakhir, yang terakhir. Jarin te jaga hubungan silaturahmi, ada saq tetap nilai irup sok makan te lebih tinggi dari derajat sembahyang, puasa, sedekah. Jaga silaturahmi, jadilah yang terbaik buat orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Berusaha menjadi mertua yang terbaik buat istri. Ah, buat menantu. Menantu berusaha menjadi yang terbaik buat mentoaq. Ngomeh-ngomeh mentoaq. Doa no, demen-demen ndaq lawan-lawan. Araq ande tedoq bekeq perhatiang napi taun saq suka seneng. Lamun kayun kelepon, nah, bariq beliang kelepon sedaq isiq kecerit nendah. Ada jari kelepon kecerit. Meno. Nah, sebab lamun te betenjah silaq bae, sai nendeq demenang belatiang. Laguq degenem tanjaq aja, koneq-oneq mikir, "Astaga, ketaun." Nah, sangkaq, lamun te bau betenjah leq dengan saq pelit leq ite, itu namanya orang luar biasa. Afdalul fadail, pegawean saq paling solah, solah, pegawean solah saq paling solah. Antuk tia man haramaka. Te bau lome betenjah leq dengan saq pelitang ite. Itu luar biasa. Lamun te lome leq batur lome, itu namanya balas jasa. Itu biasa. Lamun te pelit leq batur pelit, itu namanya balas dendam. Wah. Kiring. Dan lawan mentoaq, pokok solah ini doang. Nggih, berusaha menjadi menantu yang terbaik. Tedoan beng omeh. Oneq-oneq jauq tekan jaq menantu tiang kane pesu lalo amaq mending kedas laki anbar dengan. Nah, sangkaq tie jaq amaq nah, baut wah ie tipaq bangket saloq kebon eno tie. No, lamun tao leq mentoaq. Nggih, beliang kelepon kecerit, baut tetukah isiq bangket lauq kebon. Tetep pengupiq. Mentoaq lakin bilang kelemaq, maka sepakat mentoaq laki kance mentoaq bini nde bangket saloq kebon khusus untuk ni anak te seni. Meno. Akan menukeq julu. Gambaran dengan tao leq mentoaq. Menjadi yang terbaik sila. Adik yang terbaik buat kakak, kakak berusaha jadi yang terbaik buat adik, papuq terbaik buat istri, buat bayi, bayi saq paling solah ojok papuq meno. Saling memberikan manfaat kepada sama. Demikian katur, tampi asih atas segala perhatian, mohon keterangan. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.